Nyob zoo, hnub no pab niam txiv tub tuaj es tuaj ua si tim teb, tuaj de teb ces cog tsis tau ib yam khoom noj tseem ceeb ntau li, cog ob kab niag me nyuam txiv fle me nyuam nyiam nyiam no ces cog kab txiv no ob hnub no tau peb plaub hnub no peb tsis laib tuaj tim teb ces liab tas zog li. Tuaj de fle, ob kab me me xwb los nws kuj siav siav me ntsis ces kuj txi txi thiab ces kuj tuaj de. Me nyuam nyiam nyiam noj ces cog yam me nyuam nyiam noj xwb thiaj li. Ob hnub no peb tsis tau tuaj mas liab tiag tiag li os. Liab liab ntau kawg. Nws liab twb yuav tag ib tsob txiv li os. Li os, koj mus zoo zoo na ib pliag koj tus npe na. Txhob ywg dej heev heev thiaj qab seb phauj cov, phauj tsis tshua ua dej ntub ntub li peb cov phauj cov tsis ntxeev qab li peb cov. Ub, kab mas kab noj kawg li. Koj puas pom txiv qaum no na, ub, liab tshaj li os. Cog ob me nyuam kab me me no tab sis de tsis tag thiab. Cog yam me nyuam nyiam noj thiaj li tuaj thiaj khuam tuaj ua teb. Ub, xyov li ob hnub no mas liab tshaj li os, liab. Es ob hnub wb tuaj wb nyiam qhis ces wb tuaj txog tus mas de tag. Ub, ntxim qab tshaj tej hnub no. Ub, fle, ub, ntxim qab tshaj mas mas thaij duab zog tso na. Tsis de. Thiaj tsim nyog neb tuaj tim teb. Tuaj txog mas mas twb muaj de no tas ces neb tsis pom ces neb tsis xav tuaj tim teb. Peb qhov me nyuam teb tsis muaj chaw, peb ces me nyuam muaj muaj mob ces tsis muaj chaw mus ua si qhov twg ces tuaj tim teb tuaj de fle, de puv los? De ob peb lub ntxiv kom puv me ntsis mog, kuv mus nqa lub pob tawb pem rau nej de. Ua cas cov niag txiv no nws zoo no koj muab ntxuav dej tag nkaus qab qab dej tsis qab li. Es kuv thiaj hais rau mas tias kuv pas tso dej, pas txhob tso rau ob kab txiv no, tso rau lwm qhov. Cov niag pem no twb yuav tuag ib pliag mus nqa dej los lug rau. Ub, fle mas qab tshaj li os. Fle. Lwj mas tej lub, tej lub ces nws txi zoo me ntsis ces nws zoo nkauj, ho tej lub ces txi lo lo av ces nws txi lo lo av. Kab ntawm koj mas txi liab liab ntau kawg hos. Aw, es yus cog yus ces nws tha mab das tha mab xaj ces nws tsis rau chiav ces nws kuj tsis loj, koj twb yog loj kawg. Ub, de lub fle, mas mas tuaj cog fle rau li ua tuaj de xwb. Lwm xyoo rov qab txog caij, xya yim li rov qab txog caij cog ces mas mas ua ib kab pem no cog ntxiv. Tsam kab ntawm koj twb tau ob xyoos no, lwm xyoo ces tsam tsis txi heev no. Npog qab. Ub, li ua tau fle lawm, mus tom tab laj lawv kuj muag kim me ntsis ces tuaj de yus cov tim teb no thiaj tsis tau them nyiaj. Vim li ua tuaj ua teb, tsis tau tes tuaj cog ob kab fle ces tuaj de fle nkaus xwb li ua na. Mas mas mus nqa lub tais pem no, cia li de ntawm koj puv ces los de yav pem no.